Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i gyfrifo ffracsiwn o rif. A wnawn ni wneud hynna drwy ystyried yr enghraifft yma sy'n gofyn i ni gyfrifo 2 pumed o 35 pint. Nawr i wneud hyn, dyn ni angen hollti'r 35 pint yma i fewn yn 5 darn hafal, ac yna dyn ni angen ystyried be fysa gwerth 2 allan o'r 5 rhan yma. Nawr efallai fysa llun yn helpu ni wybod beth sy'n cymryd lle fan hyn. Felly dwi am wneud model bar rhan llawn ar gyfer y cwestiwn yma. Dwi am wneud bar i gynrychioli y 35 pint. A wedyn dwi am hollti'r bar yma i fewn yn 5 rhan hafal, roedd na 5 ydy'r enwadur ar gyfer y ffracsiwn yma. Felly drwy farcio fesul 2 cm fan hyn, a cyrraedd 10 cm, dwi am mynd i ffurfio bar efo 5 rhan hafal. Felly dyma fo top y bar, a wedyn ai rei llinellau vertical fan hyn, fesul y 2 cm i gael y 5 rhan hafal. Felly y bar i gyd, dyma fo y 35 pint yn gyfan sydd gyda fi. Nawr, y ffracsiwn yn y cwestiwn yma ydy 2 pumed, felly dyn ni angen meddwl amdan y darn yma'r bar 2 ran allan o 5. Felly dyma dwi angen ffeindio yn y cwestiwn y 2 pumed o 35 pint. Ond, os ydy'r bar i gyd yn werth 35 pint, yna i weithio allan be fysa un bloc yn hyn, dwi angen rhannu y 35 pint i fewn i 5 darn hafal, a drwy'n gwneud 35 rhannu efo 5, dwi'n mynd i gael wedyn 7 pint. Ac felly mae pob un o'r blociau bach yma fan hyn yn werth 7 o bunnoedd. Wedyn, gobeithio mae'n eitha hawdd gwybod be ni'n nesaf, mae'r llun yn helpu ni fan hyn. Dyn ni angen 2 floc, neu dyn ni angen 2 ran allan o 5. Felly y 7 pint sydd yn werth 1 o'r blociau yma, dwi angen dwblu hwnna, neu llosi efo 2. Ac felly yr ateb i'r cwestiwn 2 pumed o 35 pint ydy 14 pint. Cyfle nawr i chi reid cynnig ar rhai ymarferion ar y testyn yma. Mae yna gwestiynau wedi ymddangos ar y sgrin. Ystynwch ddarn o bapur allan, rhowch gynnig arnyn nhw. Ac yna, mi gewch chi wirio'ch atebion chi efo'r atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.